Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa nasrihi wa man walah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluh. Subhanallah walhamdulillah. Wa la ilaha illallah wallahu akbar. Wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyil azim. Amma ba'd. Kita baca awal ayatnya dulu. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها، لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. Senenten mati mulai bahas ataupun kaji manik Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sungguh besar dan agungnya karunia paicen Deside Allah Ta'ala kule nunjuk tiang pelungguh sami senamian. Saq tekhususan bace ataupun qiraahan Al-Quran niki. Lamun demikian mungkin terbalik, berbalik, ataupun kontra. Entan tiang pelungguh sami saq tepemuliaq bace Al-Quran. Mungkin maraq sekadi atur sebaruq berbalik, mungkin ndeq tuah merase yaq mulie yaq bace Al-Quran. Malaikat yang derajatnya yang sebegitu tinggi, Allah Ta'ala ndeq izinang bace Al-Quran. Tiang pelungguh sami sebagai hamba Allah, sebagai manusia doang saq teizinang. Namun demikian, ndeq salaq genem ataupun tarik pade bace Al-Quran, bilang masjid, bilang musalla, bilang santren, bilang surau, hanya pada bulan Ramadan doang. Bahkan leq bulan Ramadan doang, fenomena bahkan lueq saq penggitan begitu cueknya dengan meruq leq masjid, leq santren, leq rubat, surau, majelis taklim, ataupun leq majelis ilmu. Selalu bermohon ke arepan Deside Allah Ta'ala kekuatan dalam ketaatan, baik berupa baosin ucap Al-Quran. Kance saq teican baik tadarul lidah, lisan tiang pelungguh sami, kadi saq geneng peruni bace Al-Quran. Di samping pelajari kupas maraq sekadi tadarul pengiringan semakinan niki. Tiang saksikan di sebagian masjid nampak sepi, tapi di luar masjid ramai dengan anak-anak muda bergerombolan, bahkan di dekat-dekat masjid araq saq main dum, araq saq main pijaq, tadarul keampan manusia zaman mangkin niki. Cuek terhadap agama, padahal saq bau selamatan tiang pelungguh sami adalah dinul Islam niki serta aku leq arepan Deside Allah Ta'ala ila yaumil qiyamah. Sehingga silaq sareng-sareng bace surah Al-Fatihah. Sareng syukur comoh tiang pelungguh sami saq masih teirupan jangke mangkin, saq masih tesehatan jangke mangkin. Ie ruen ibadah lamun tiaq gaweq dalam kondisi uzur, dalam kondisi sakit, tentu merase kurang sempurna. Bahkan, ande towah ya biase gaweq suatu kebaikan, gaweq suatu kesolahan, ternyata uzur. Allah Ta'ala ndeq tiaq telupaq tadarul kesolahan saq gaweq. Lamun tetinggalin secare uzur, tetep tetulis Allah Ta'ala full tadarul karye, tadarul pegawean waktu saq sehat. Ya pun, اغتنم خمسا قبل خمس nike jaga, pelihara, kompel gamaq saq lime masalah seniman dateng lime masalah. Di antaranya adalah وصحتك قبل سقمك. Pelihara sehatmu, gunakan, maksimalkan sehat pelungguh sami, manik Nabi, قبل سقمك, senenten man dateng sungkan penyakit saq menderitai. Nabi, lamun kiaq beng contoh karena manik Nabi niki ye lueq maksud, lueq kene, lueq tau tegaduh. Nyeke saq sehat maksimal gaweq kesolahan, gaweq kebagusan. Maksimal. Terawih di muah adeq, ya. Berjamaah di muah adeq. Ngaji di tuah adeq. Kenyeket saq napi? Kenyeket saq sungkan, kenyeket saq sakit. Gratis. Salah. Ye mawinan nike tadarul napi? Peliharalah, jagalah sehat maksimal. Nah, kalau maksimal sehat niki, kenyeke saq sungkan, teicanin gratis. Ndeqn tao lumbar tarawih karena uzur, karena sakit. Allah Ta'ala catet pahala tarawih. Entam saq lumbar, entam saq gaweq. Laguq gaweqlah mbe jaq engkah mampu, sendiri ataupun mesaq-mesaq. Santri-santri putri kenyeke saq ndeqman haid, tetep habis solat baca Quran, baca Quran, baca Quran. Lemaq lamun kenyeket uzur, kenyeket haid, pahala setiap baca Quran setelah solat tetep tercatat. Ie mawinan nike ngampun melet kereng-kereng pelihara sehat niki. Ndeq napi tejagaq tebelian pil, tetepuhan dokter. Karena tiang pun dokter dateng suntik kuwi. Siq melet aru maiq idap. Niki pun aku sadang tisu niki. Ndeqn bau tutuq sembahyang niki lamun taq berjamaah niki. Sampai salam nikuh niki dateng melindung. Serotan batal. Kita dah niki yang pun makin pun dalam kondisi yang uzur, Laguq mudah-mudahan ndeq saq yaq terlalu parah laloq kan maraq maniki. Entah saq bedait, entah saq bermajelis maraq niki pun paice yang sungguh sangat luar biasa. Syukur terhadap paice karunia Allah dengan baca surah Al-Fatihah. على هذه النية وعلى كل نية صالحة بسر أسرار الفاتحة. Salawat, nggih, dengan bacaan Ramadan. اللهم صل على سيدنا محمد بعدد من صلى عليه، وصل على سيدنا محمد بعدد من لم يصل عليه، وصل على سيدنا محمد كما تحب أن يصلى عليه، وصل على سيدنا محمد كما أمرت أن يصلى عليه. اللهم صل على سيدنا محمد بعدد من صلى عليه، وصل على سيدنا محمد بعدد من لم يصل عليه، وصل على سيدنا محمد كما تحب أن يصلى عليه، وصل على سيدنا محمد كما أمرت أن يصلى عليه. اللهم صل على سيدنا محمد بعدد من صلى عليه، وصل على سيدنا محمد بعدد من لم يصل عليه، وصل على سيدنا محمد كما تحب أن يصلى عليه، وصل على سيدنا محمد كما أمرت أن يصلى عليه. أشهد أن لا إله إلا الله، وأشهد أن محمدا رسول الله. أستغفر الله العظيم. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة، ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا يا كريم. اللهم سلمنا من رمضان وسلمه منا. Alhamdulillah. Masih bahas masalah saq berkaitan kance ولا تحمل علينا إصرا. Insyaallah, lemaq bian-bian, yaq lanjut, ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به. Dalam bahasan niki, penunasan doe tiang pelungguh sami senamian, sampun araq bae saq tebebani isiq sesuatu masalah perkara yang berat, maraq sekadi tadah ruen saq terjadi mun alami isiq umat-umat saq julu. Coba silaq. Umat-umat saq julu, saq tesebut dengan Bani Israil, من قتل النفس في التوبة, lamun tobat, care tobat adalah matiq diriq. Care taubat adalah matiq diriq. Tiang pelungguh sami senamian, nenten kan maraq menika. Bahkan jaminan Baginda Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, "التائب من الذنب كمن لا ذنب له." Dengan saq wah tulen-tulen taubat, kembali tulak ke arepan Deside Allah Ta'ala, كمن لا ذنب له, persis dengan nike ie mulus nenten wah gawe dose. Sehingga napi perimbangan Kade saq ndeq bae paran diriq paling berat. Kade saq ndeq bae paran diriq niki paling sulit, perlu araq komparasi, perlu araq perbandingan. Saq jari bandingan tiang pelungguh sami adalah berembe ruen kondisi, berembe ruen keadaan umat-umat terdahulu. Lamun secare bahase tafsir teparan aran tasliyah. Ketika mengadu, ketika mengeluh, ketika paran diriq doang paling berat, coba bandingkan dengan umat-umat saq julu. Kade saq ndeq terlalu merasa bahwa tiang pelungguh samilah yang paling berat. Sehingga napi mun mate di hina abadul ijla, kenyeke saq sembah sampi. Bani Israel kenyeke saq sembah sampi, care yaq kembali kepada Allah adalah kaden mate diriq. Kaden mate diriq. Ie care. Bahwasanya bayyana lahum Musa alaihi salamu tariqat taubati ba'dal azmi alaiha. Deside Nabi Musa alaihi salam menjelaskan berembe tariqat taubah, tariqah, jalan yaq tulak. Karena kenyeke sebilin umat lain, lueq pade saq tulak sembah sampi, teparan aran ijl. Jadi, ie tao terjadi bahwa niki kan araq due laeq dose. Niki kan panjang atau benu cerite niki. Laguq demen waktu bilin si Nabi Musa, datanglah Musa satunya, saq tesebut aran Musa Samiri. Itu. Musa saq tepeliharaq isiq Firaun, ie jari rasul. Musa saq tepeliharaq isiq Jibril, ie jari kafir. Itu. Wa Musa alladzi rabbahu Fir'aun mursalun, wa Musa alladzi rabbahu Jibrilu kafirun. Ini syairnya. Nah, kaden bau saq bangge laloq isiq dengan saq taoq peliharaq teno. Demen solah dengan peliharaq nu bangge laloq, ie ruen contoh, niki contoh. Nikilah timsal ataupun misal, perumpamaan, contoh. Wa Musa alladzi rabbahu Fir'aunu mursalun, wa Musa alladzi rabbahu Jibrilu kafirun. Musa saq tepeliharaq isiq Firaun mursal, dia menjadi rasul. Wa Musa alladzi rabbahu Jibrilu kafirun, sedangkan Musa saq tepeliharaq isiq Jibril, dia adalah kafir. Ie saq teparan aran Musa Samiri. Koteq cerite laeq kan tak, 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 mempinaq patung, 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 mentamaq niki, mentamaq mestai niki dalem mauq ngerem. Oh, ni Tuhan. Itu yang mereka sembah. Lemaq insyaallah di bagian tafsir yang lain, maksudnya ayat saq lain saq berbicara tentang masalah niki terlebih luas. Nah, intinya adalah napi saq sembah-sembah, nggih. Demen nah tulak Nabi Musa, nggih. Mbe saq sembah-sembah sampi nike care yaq tobat dan berembe. Kejelasan bahwa Nabi Musa alaihissalam menjelaskan tariqat at-taubati ba'da al-azmi alaiha. Demen wah bolet angen yaq pade taubat, yaq penjelasan isiq Nabi Musa alaihissalam. Firman Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Fatubu ila barikum faqtulu anfusakum." Ini dia. "Fatubu ila bari'ikum," maka bertaubatlah kalian semua, ila bari'ikum, kepada Tuhan kalian, faqtulu anfusakum, maka kalian pade mate diriq mesaq. Iki. Iki adalah napi? Wa dzalika aidan huwa tariqut taubati min jumlatin minal ma'asi. Niki adalah jumlah, termasuk daripada bagian berembe taubat leq dose-dose kemaksiatan. Tiang pelungguh sami istighfar. Tobat jok Allah Taala telu syarat. Nggih. Lamun tuah nadang, ya, nyesal. Lamun tuah napi cabut diit, cabut diit. An yaqli'a minadz dzanbi, cabut diri daripada dosa. Kemudian napi, wal azmu ala alla ya'uda ilaihi, berangan-angan bulat kade dendeq bait tulah terimaq siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lamun dengan-dengan lain mun bedose, dia harus bunuh diri. Oh iya, pun balik bunuh diri siq dengan mangkin. Putus dengan pacar, bunuh diri di pohon terong. Pohon terong kan mati, nie masih irup. Salah tahu. Salah tahu. Salah tahu. Salah. Putus cinta, bunuh diri. Kembeq tebus? Lain lamun umat julu jaq. Lamun umat julu jaq, faqtulu anfusakum. Kadin pade mateq diri. Berembe tadang kejepit ekonomi, taek ojok lanti-lanti yang tinggal, keterik di depresi, jepit dan segala macam. Ini adalah degradasi keimanan. Allah Ta'ala ndeq yaq bebankan sesuatu sendeq mampu yaq tanggung. Ini dalam pelajaran berikutnya. Yang pun tebalaq mengeluh, balaq mengeluh, apalagi tiap paran tidak paling oke pada bidang itu, pada bidang apa itu, pada bidang musibah, pada bidang bencana itu doang paling sakit. Allah Ta'ala ndeq tuah tebebani. Yang pun teparan bedose mengeluh. Kembeq, dia paling yang mengeluh sebenar. Kembeq, mantap ukur siq Allah Ta'ala. Maraq sepede tegoncang entan. Ndeq mengeluh pede menikin. Wahai pede. Ndeq mengeluh tegoncang. Memang ukuran kamu sepede tegoncang. Lamun araq sepede mengeluh, macam apa-apa buka, timbang bae perampek, berarti sepede maksiat. Sepede kurang ajar itu. Sepede kurang ajar. Ampure nggih. Ndeq napi mengeluh niki, jaq cuma bicara tepariq virus niki dah. Untung ndaraq di mas betul niki. Tak. Itu. Tiang pelungguh sami istighfar. Nabi paling kurang istighfar berapa kali? Sab'in. 70? 70 kali. Yoh, engkembe Nabi istighfar? Nabi istighfar ndeq napi karena dosa. Nabi istighfar meningkatkan darajat. Ye jare yujaddidut taubah harus dengan istighfar walaupun taat. Walaupun dia naraq salah, istighfar itu harus tetap menikut. Makanya dengan arif, nggih, makanya dengan arif, dengan sauh makrifat, ndeq wah lepas dari istighfar. Ndeq wah lepas dari tunas ampun ke hadapan Deside Allah Ta'ala, ke hadapan Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kembeq ndeq wah berpegangan jok pegawean lamun dengan makrifat, dengan arif. Dengan wah ketaon kene Allah Ta'ala bejap kene dengan makrifat. Kita jeleng meniki. Kita jeleng maraq meniki, oh, begini rasanya orang jeleng. Apalagi jeleng ke akhirat, lihat. Lebih nyakit malik. Cepat, cepat kaya. Kaya. Saq tao tekejer kekayaan akhirat tao tekejer. Lamun kekayaan dunia jaq. Maraq kebeleq tolang sawi pecah semiliar ndeq kemas siaq berondok. Mu berembe kekocet niki. Ndeq niniq yaq berombok rezeki. Katakanlah kekayaan yang Allah Subhanahu wa Ta'ala yuqaddaru lahu, itu sudah, yang sudah ditakdirkan untuknya, tiang pelungguh sami ndeq tao rombok. Pire kali rezeki nikilah saq tiang pelungguh sami terima. Yang kote pekreditan bilang jelo, ndeq usah sembih laloq, lamun bicara anu mate. Nyampun bilang jelo sesuap, kembeq ni gudang persediaan itu, ya terbatas. Nah, ni sepiring, sekediq metelur. Kembeq ni gudang kali sekediq. Ya pun wantah teukur, pire engkah batas napas, pire engkah batas minuman, pire engkah batas makanan. Kan saq demen pih makanan, pih napas, tutuq, ya aran mati. Agak meleng-meleng kelemaq, lamun kanti ndeq irup, berarti wah bi rezeki. Ndeq sesembih, ya pun elit kodeq, elit teperetoq. Elit kodeq, bedoe batasan kelambi. Coba popoq julu. Cocok leq nie popoq. Lamun ite sekoq kadu popoq. Wah, popoq kan. Apalagi ya santri putri kadu popoq. Wah, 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 wah. Lantung, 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 baso milu bengaq. Semeton ite milu. Laguq ie lainan popoq lamun santri putri. Ie kodeq ah. Lamun ie kena dateng bulan, kodeq popoq. Kena santri tokol te nyalin. Wantah teukur siq Allah Taala, elen kodeq. Mbe sandal saq kocet, cocok saq kocet. Allah Taala udah mengukur. Wah sebeleqan, beleqan wah. Sehingge nin bau yaq tekadu, selane saq beleqan kadu waktu kodeq, Allah Taala udah mengukur itu. Yang pendidik bingung nih, bangga irup pas senang-senang. Bahagia. Lamun lebih jadi rezeki mati, tenoq dia mau pikiran. Kapan aku kaya? Melek maraq meno. Melek maraq meni. Melek maraq meno. Misalnya dengan beli TV, beli-beli, itu melek maraq meni. Melek betingkat balik. Melek seu, melek. Penyakit ati. Tulul amal, belo angan-angan, belo cite-cite, belo tadantan berangan. Yansal akhirata, ye penyebab lupaq ojok akhirat. Din penggintan kene tetebe jeleng mangkin. Din penggintan kene berembe dapet jeleng lemaq leq akhirat. Mangkin doang jeleng kekine idap. Dengan kadu sandal solah ite lengean hine idap. Dengan berwajah cantik ite berwajah kurang cantik, agak rendah idap. Berembe lemaq lamun to akhirat lengean rue. Maka setiap dengan mati, tebokos isiq kain saq baru, kadin saq cemoh, kadin saq demen karena baru dateng. Ye no tebeng kain saq baru. Laguq lamun tiang jaq memesen araq miaq bokos kadu kelambi-kelambi saq girang kadu ngaji, kadu saq bangge leq dalem. Tuh. Yang dengan meno. Ye kena niki, ye kena arif. Dengan makrifat la ya'tamidu ala a'malihi abadan. Din uwah reken kepacuan lamun dengan makrifat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Din uwah ye kena baruq uwah ngaji, din kena baruq uwah sedekah, din kena uwah baruq-baruq gaweq, din kena widian jeke jempat tadarusan Al-Quran sembahyang subuh no. La ya'tamidu ala amalihi abadan. Den yaq gati-gati pinaq amal perbuatan jadi pegangan. Wa alamatu dzalik, ciri-ciri dengan pacu makrifat adalah napi? Kaunuhu yujaddidu taubata, senantiasa dengan nike terus-menerus istighfar, memperbaharui taubat dengan istighfar. Istighfar, astagfirullah. Astagfirullahaladzim, astagfirullahaladzim. Dalam bibir terucap astagfirullah, dalam hati iling enget tadarun khilaf kesalahan. Cara dengan pacu selalu memperbaharui taubat dengan istighfar. Walau kana mutalabbisan bi akbarit taati, walaupun jake nyeken gawe amalan saq nyater-nyater lube sin beli ketaatannya. Gawe macam-macam pun harus istighfar, istighfar. Ye mawinan nike tiang daugang ataupun amalan leq majelis niki, lamun tinggal sembahyang langsung istighfar. Astagfirullahaladzim, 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 li wa li walidayya, ولمن له حق علي ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات. Astagfirullahaladzim, kaji tunas ampun ke arepan pelungguh kaji yang Maha Agung, ya Allah. Li, tunasan diriq kaji, ya Allah. Wali walidayya, tunasan endah ampunan keliq due dengan toaq tiang. Dem yaq teterima berembe-rembe yaq ketaat, berembe-rembe yaq kepacu ke arepan Deside Allah Taala. Lamun kanti ndeq tao berterima kasih, bersyukur ojok kedua orang tua. Walaupun naq beronggoq sorban sampai pitu tingkat. Kembeq, den kemes yaq terima amalan dengan isiq Allah Taala, hanya taat kepada Allah, tapi tidak taat, ndeqn pati, ndeqn berbuat baik kepada kedua orang tua. Ye seayat tepentun siq Allah Taala bekeleteh. Ye seayat tepentun siq Allah Taala bekeleteh. Araq telu ayat tepentun siq Allah Taala bekeleteh. Di antaranya, bari ni melenceng lalu, Bang. Kalau bukan kedung ngeraos, berke bilu lain. Di antaranya adalah, "Anisykur li wali walidaika." Anisykur li, bahwa napi mau perintah kamu pada manik Allah Taala, anisykur li, bahwa usykur li, bersyukur ojok aku. Nah, kan enggak sembahyang. Ye cara dengan syukur ke arepan Deside Allah Taala. Wali walidaika, malaikat dah harus wajib berterima kasih oleh kedua orang tuamu. Ye, apa dia minta nike doa anak tu. Dua jadi gawe enggak sembahyang nike. Pertama, saq sembahyang adalah syukur ke arepan Deside Allah Taala. Saq kedua, dia salam adalah syukur juga dengan toaq, dengan cara mendoakannya. Rabbighfirli wali walidayya. Jabun amalan jamaah Majelis Ta'lim An-Nasihin adalah napi hingga salat, Assalamualaikum warahmatullah, Allahumma inna lillahi, Assalamualaikum warahmatullah. Ya, langsung, Astagfirullahaladzim. Sebetul tutup mulut. Engkah baru bilu lagu saya rasa jamaah lamun naq bilu lalu girang tasaum, girang bosen, yang kusingkat nyolok. Astagfirullahaladzim, astagfirullahaladzim. Saq ketelu. Astagfirullahaladzim li wali walidayya waliman lahu haqqun alayya. Malaikat dah tunas ampun liman lahu haqqun alayya, koleq ojok dengan saq bedoe ketanggungan hak ini itu. Lueq en badeq dengan saq ndeq tao yaq lalo tunas maaf dengan bedoe ketanggungan, dengan soal salah entah salah uni, ye nike. Tunaskan ampun. Komplit. Wali jami'il muslimin wal muslimat, seluruh dengan muslimin muslimat. Putu timuq, putu bat, putu daye, semuanya yang muslim muslimat. Mukminin mukminat endah. Al ahya minhum wal amwat. Saq masih irup ataupun saq ninggal pun tunasan ampun komplit. Sai jaq bace istighfar niki setelah selesai solat, yang tekical pahale maraq kelueq dengan muslimin muslimat, saq wah irup, saq wah mati. Saq wah irup, saq yaq irup, saq yaq irup, saq irup ataupun saq yaq mati, niki seluruh dengan niki tumpah ruah, ye kebeleq pahale yaq tekical bace istighfar niki habis solat. Pire miliar kele dengan muslim muslimat dari zaman Nabi Adam sampai kiamat, ndeq tao kan? Ya pun ndeq pelit. Ndeq khusus selalu tedoa-doa diri. Doa-doa diri tu ye bilang dua. Ya Allah, itu dapat kaji kayu itu. Idang dua. Tegiging kuning, gigi putih. Pun belet kerang-kerang doa dengan muslimin muslimat, mukminin mukminat. Iye wah unik niki, andai tak cara pendek, dia tahu sebut wal auliyail arifin, was suhada usyahidin, macam-macam. Dia wal ba'su wal ba'sat, wal es krim, wal macam. Mau tak kena muslimin muslimat, mukminin mukminat. Tekaput selaku. Tetangge saq muslimin muslimat tekaput. Mukminin mukminat teka, masih niru tetangge? Masih, bakat. Eleq to Amerika, masih niru muslim to? Masih, bakat. Wal amwat endah, soal ninggal-ninggal. Laguq paham ke mati, mauq bakat wal amwat. Agak keluarge kadang jari. Lamun bace niki, beda juaq muslim-muslimat niki langsung terus mauq ujan, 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 ujan kesolahan, kebaikan daripada doa orang yang masih hidup. Jadi ndeq pelit, ndeq kedekut, doe batur, sompong saq masih tao, nguet elaq, nguet lakang. Masa keluar lah. Gunakanlah lidah kita. Ladan niki dawek, sila manfaatkan ke hal-hal yang baik. Karena lueq dengan bedoe lidah, lueq dengan bedoe ladan, kan tao tepenguitan. Ndeq teijinang siq Allah Taala nguet, ya, lonceng endah, ya, lagi dulu. Aneh-aneh kena. Es krim. Iya, ampun. Nih, sehat nih, pelihara. Pelihara itu kadu, kena pelihara mengkung sehat. Anu, basen bapak suruh pelihara sehat nih, bentuk mimpi lo telang. Dengan pelihara sehat adalah dengan cara apa? Dengan cara dimanfaatkan. Bahkan disebutkan dalam hadis baginda Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, "Wa man barra walidayhi fi Ramadana yanalu nazrallahi ta'ala birrahmah." Sai jaq juaq berbakti, berbuat baik kepada kedua orang tuanya, jok dengan toaq di bulan Ramadan niki, nazarallahu ta'ala birrahmah, ya, tepandang siq Allah Ta'ala dengan pandangan kasih sayang. Mu, wa ana kafilun fil jannati, aku ya jadi jamin dengan lemaq tuli dalam surga, manik Nabi. Araq bedoe aiq kanduk, mana-mana barang. Araq di bulan Ramadan niki, wangkah ento memite, wangkah ento yaq lalo memite, ataupun yaq beboyaq napi-napi. Mbe saq mut kelor siq ite, ie atungan. Karena si ie mut rasaq, ie mun rasaq. Laguq zaman mangkin niki jaq jauh sudah. Jauh. Apanya yang jauh? Jauh. Barra walidai. Apalagi dia jauh tao takar. Sulit. Sekali meh tebade ke ya, engatan ataupun ya seriuan. Mataram termeruk misalkan. Saya menurut beli bali nyonyah. Yang pun tiang jeke mangkin kembe enampun masih besopoq bekelor puluhan taun. Bade ie jalak yaq tao. Yaq runguq dengan toaq. Itu bocorannya. Ndeq napi lantaran araq ndeq tao menite, araq ndeq tao meno-meni. Kadang saq napi, kadang saq nikelah jalan. Kenyeke saq masih saq udik din wah mengeluh. Ya kaum tai peneq, walaupun at meneq. Din araq dengan cerita. Kenyeke saq peneq impung, kenyeke saq peneq iwaq, kenyeke saq nangis sakit tengah malam sampai malam. Din wah yaq mengeluh maraq-maraq meniki. Ndeq tao yaq bales. Tobaan tengkini matao la taqdiru ala an tujziya alaihima. Ndeq tao yaq bales. Ih, ndeq tao yaq bales, berbiak ketao. Sedangkan pada zaman Umar bin Abdul Aziz dan lain, araq dengan tawaf niki musinggi inaq ente. Musinggi, musinggi inaq niki ketawa. Bejaq juaq lain musinggi, merungu, mun macem kenape. Mun beketuan, apakah tiang niki din wantaq terekeng berbakti dengan toaq? Jauh dari kata bakti, bahasa Jawa. Ya pun ridallah fi ridal walidain. Ridha Allah Ta'ala terletak ileq ridha kedua orang tua. Mana-mana. Araq bae jalan tiaq pesenang lah mana-mana, dendeq bengan bepaq sengkahan tao yaq gawe. Apalagi lamun atao engkah atao mite. Lamun atao misalkan engkah atao popoqan diriq, misalkan, ie tetampil. Ie tetampil. Wa man barra, khusus di bulan Ramadan. Maaf. Wahai saudara-saudara tiang sekalian, adeq miaq begelar senine leq anak dengan. Itu kan. Adeq miaq begelar senine leq anak dengan. Maksudnya adalah adeq miaq begelar menantu kena. Misalnya adeq begelar senine leq anak dengan. Nggih. Berarti wah taq pindah tanggung jawab dengan toaq ojok semame. Berarti jadikanlah diriq teno ndeq tani berbakti ojok semame, tapi berbakti juga kepada kedua orang tuanya, wah mule ie dengan toaq. Cobaannya hari ini, jarang araq menantu saq yaq tauin dengan toaqan isiq semame. Niki berbahaya. Ie kenan, ridallah fi ridal walidain, ridha Allah Taala terletak leq ridha kedua orang tua. Berembe-rembe kepenter sujud, berembe-rembe kebelo wirid. Jakenan penoq dunie niki siq wirid, laguq lamun dengan toaq ndaq ridho, haram ridho Allah terima. Jelas Allah Taala bemanik niki kembe, ie bekletek ayat niki tertentu. Kletek due. Lamun taat ojok dengan toaq laguq ndeq taat ojok Allah Taala, ndeq terima masih. Ketaat ojok dengan toaq hebat. Wah, atau tuh tai mendela. Erus lima sugul tesiapan lidah sini maut. Meno. Laguq ndeq sembahyang, ndeq ngaji, ndeq puase, haram ndeq terima masih. Ndeq bau terima. Kapal lamun wah side kletek ke setoe, ndeq bau nengkesur, ie permisalan. Harus kapal bedoe due kletek. Yang pesalah sekeq tamalan, ndeq bau, salah sekeq tamalan, ndeq bau. Kadin sedua-dua. Kadin sedua-dua. Yang pendoan diriq, lamun yaq tao jadi menantu, menantu yang taat kepada keluarga. Menantu yang taat kepada ayah ibu, kate. No, aman toaq anu, wah, ie pun ndeq batal wudu. Kedeka nine amaq saq tulen, lamun merariq ndeq kanggo lalo, lamun ndeq mate ijinah. Engkah trek baruq tenine amaq doang. Engkah bakti jari kanak-kanak lamun merariq, care bakti adalah bakti ojok semame ni care bakti. Engkah maraq-maraq meno malik no. Adeq suruq ngemi doang araq wayen tedeng ijin. Suruq ngemi, suruq ngemi, aoq joloq kan ni, karena ni seberaq, oh, ni dengah. Kembeq senine dengah. Mun ite cuma terserah, kan suruq kene, "Aku nikah kamu." Coba dia milih dia, dia kene meno, ya tetep bakti ke kite jadi dengan irus. Terima kasih kita. Jadi dengan toaq, jadi dengan toaq. Saya nggak usah kene aku nikah kamu, ni terima, ni doang tahu. Cara bakti dengan toaq adalah dengan cara berbakti ke suami. Itu kan lagu suami yang baik adalah suami yang memahami kondisi. Ada yang kena jeket tu boleh nina, oke. Meno dendeq mentang-mentang tak boleh. Ya ngaji kas pelang wali pindah ke Cenakur terus. Aja bale nina dengan ndeq kanggo, aja bale semeton dengan ndeq kanggo, harus ngerti. Ngeno, dendeq putuskan silaturahim, belum merariq lah dengan taon. Papan sakit litu. Sakit, ya oleh itu. Iya, jauq pesor, jauq topa 10, adeq kebalen inaq tuh. 10, serbuk senari macem, telu jelo mati. Oleh-oleh beras jauq malik tulak, rugi sebenarnya. Bejari inaq amaq, dia ndeq tao ye untung, apalagi dia anak dia nine, ndeq tao untung. Tetu nejaq bandara anak ngujuk. Topa, pesor, atau pentol, meno ketrek, masak jaq. Nie dah kakel atau anak. Kanak kemelak, kanak kecil. Inaq eco, nuni. Inaq opa, tuh ni macem mele. Terasa pirang ke si inaq amaq tetu. Mending bae bangge lamun te betanje juk inaq amaq teno. Ni baru jari inaqan lelemu teging. Hei, merase bangge. Syukur saq masih tao betanje. Terus masih tebebe. Makan-makan oleh sekarung jual beras. Derman malik jauh hal lain kan bakal untung. Untung. Oleh datang beli semama nonton dia beli nginaq. Maq ini dia ketelu minggu ni. Ya ada bibis beras, malik kena pesor. Malik datang. Wa ma marra. Sai jaq jubaq berbakti leq bulan Ramadan, dan mudah-mudahan bila Ramadan, Ramadan seterusnya berbuat baik. Apalagi musim puasa niki. Lueq dengan taoq engkah te mengite mungkin. Ya tao pitean diriq engkah doq kalau engkah tao. Yen keluaran doang, keluar ancalan separuh. Ndeq tao kakan saq ni, ndeq tao kakan saq ni. Padahal karena keluar misalkan. Wah, kah tao memete. Nah, iye taon penting barro berbakti. Di samping saq baruq Nabi. Setelah sholat, doakan, jadi berbakti. Sembahyang, bakti kepada Allah. Setelah sembahyang, istighfar, berbakti kepada kedua. Iye keren. Anisykur li wa liwalidaik. Nah. Kadang bersyukur ojok aku malik kepada kedua orang tua, kepada kedua orang tua. Oh, gitu loh. Ya pun dengan laeq lamun bedosa jaq mati diq, lamun tiang makin jaq dendeq mati diq bedosa sesat. Apa ente gawan paling sampi gegia motor diq anu tentu. Enggak ada mobil molan. Liwaq mu tedok tu tengaq, lecet, mati sesat. Dia perlu sami istighfar. Dan araq teparan aran leq sahabat Nabi laeq, teparan aran Nasuha. Gagaq puruq lalu paling kain kapan nabas. Jadi kain kapan puruq Nasuha. Ah, lemaq cerita. Di antara hal-hal berat di zaman laeq, lemaq bahas malik tentang istighfar niki. Babnya bab istighfar, bab taubat. Mangkin sekedar ulasannya saja. Pokoknya kata tunas sampun. Nenda tunas sampun, maq. Ampunan tang ya Allah, ampunan tang ya Allah. Apa sekolah? Ampunan Allah, ampunan Allah. Atau I'm sorry ya Allah. Laguq wantaq tersebut kena istighfar, astagfirullah, ya, ya nike hak mulie. Astagfirullah, karena wah baku lafaz istighfar adalah astagfirullah. Rajin istighfar adalah Allahumma anta rabbi sampai la ilaha illa anta. Itu rajin istighfar, datoan istighfar, ya sayyidul istighfar. Tuh. Di antara hal-hal saq berat zaman laeq, seandainya araq mangkin doang yaq nangis sebagai umat manusia. Napi, adamu muakalatil haidi, ndeq kanggo lamun ajaran-ajaran saq laeq yaq bekelor kance dengan nine haid. Ande muah merariq, ande taq yaq bekeluarge, muah araq haid, ndeq kanggo yaq bekelor kance dengan haid. Ye laeq tadah ruen Isra, beban berat saq menghadapi siq umat-umat terdahulu. Wa dzalika annal yahuda kanu idza hadatil mar'atu fihim, adalah dengan-dengan Yahudi, apabila araq dengan nine haid, sebinian, anak jarin haid, lam yuakiluha, ndeq mangan kancean. Ndeqman, walam yukhalituha, ndeq malik endah ndeq bergaul, ndeq ngeraos-raos. Walam yusakinuha fi baitin wahidin, malik ndeq meruq leq bale sopoq. Bal yatrukuha fil baiti munfaridatan, bahkan tetadeq khusus bale pengasingan. Demen mulai doang yaq haid nike langsung terus araq rue-ruen yaq haid, bebete kami jeng jeng ikat haid. Apa? Kemai angende. Mu andin yaq terjadi zaman mangkin mu berembe yaq ruem jamaah bini senamian. Pasti hati akan terluka, pasti angan macam-macam perasaan. Nama tuah kotor meni, jadi jalan tak, wala bersih jadi rahmatullah. Tengaq kebo leq tasingan, mesaq meroq. Iye ruen Yahudi. Ajaran Yahudi saq laeq memang maraq menike. Tiang pelungguh sami Islam ya, coba nih, coba gini. Iye ruen tetunah tekangen, iye pun perlu aji komparasi, aji perbandingan. Kade saq syukur. Mauq jaman laeq tamiru jangan apur dengan nine, jadi susah. Pada zaman jahiliyah, pokok niru nine jaq goroh, tetukaq irup-irup. Nah, makin mu dendeq taek laloq toaq. Gender lapuq aran. Dengan nine leq kantor, dengan mame leq kantor, milu jari pegawe kantor. Dengan nine jari, dengan mame jari tentara, milu jari tentara. Dengan mame main ban, milu main ban. Dengan mame tinju, milu tinju. Dengan mame jari wasit, milu jari wasit. Deneman bani nyoba jari imam tu. Lamun angen aja wah milih doang ni. Apalagi nak engat sama mame-mame dia araq maju, ice ke main, ini main. Lamun haid tendih teasingan, ndeq kanggo kadu gelas nie ngenem, ndeq kanggo ngenem bareng, ndeq kanggo meruq bareng, ndeq kanggo bergaul, ndeq kanggo ngeraos, ndeq kanggo ya, kenapa ada yang tahu? Ya saling suap-suapan mah biasa memang. Allah Subhanahu wa Ta'ala menciptakan Islam ini adalah ummatan wasata, umat yang tengah-tengah. Napi kena tengah-tengah? Loking, serius tengah. Ini tengah, inilah Islam di tengah. Kalau misalkan ini Yahudi, tabe ini, dekat besok kurang ajar. Niki Yahudi, niki Nasrani. Yahudi, lamun senine haid, teasingan macem taoq. Nasrani, tiba-tiba haid, masih tetraktor. Itu, timan-timan haid, lamun Nasrani tepuruk. Kejangke. Maraq telepon kecil. Timan-timan daraq masih tenang saja. Ya mungkin kuih anak dengar masih bangga anu ni, tenang saja. Ummatan wasata, umat tengah. Umat tengah tidak seperti Yahudi, tidak seperti Nasrani. Ie kenan ummatan wasata. Ndeq maraq Yahudi, demen yaq haid senine terus siq lalo suruq. Demen haid anak dare terus siq suruq nyedi. Ndeq setu tena petakul mendeq ular kobra lonto. Men ular sendok dong ndeq. Siapa tahu ular nah mau sendok lalu tu datang. Tak kebun taoq. Mau berembe ya rue. Demen wah suci mau. Oh, bersih wah. Masuk. Aneh coba. Habis manis sudah dibuang. Memang harus meno. Sai saq waras, habis manis sepah dibuang. Pade maq dengan dateng kelur permen. Lamun kelur permen manisan aja masih ngeluki tange. Teteh mending, laguq nijaq habis manis sepah dibuang, habis dimanfaatkan. Kemudian diabaikan. Apa katamu? Aku merasa terabaikan. Merasa terabaikan, ndeq. Allah Ta'ala mengerti, paham, karena Allah Ta'ala pinaq manusia, hadirnya Islam ada sebagai rahmatan lil alamin. Hai wanita saq haid, didik maraq dengan lain. Nih, tam nih. Kanggo leq bale, makan bersama. Wa qad ubiha fi diniha mu'asyaratul haidi, kanggo bergaul irup bareng kance wanita haid. Fil ma'kal, eleq makanan, boleh, wal masyrab, mereka dah eleq taoq-taoq ngenem. Ada nak satu kali ite ngenem, satu kali nie, boleh. Itu ajaran Islam. Wal mudhaja'ah, kanggo ite tindoq bareng. Wa naha 'anil nikah wal istimta' bima baina surah wa rukbah ihtiyatan. Laguq ni kanggo ya nyaprek. Ditanggo ya nyaprek. Malik kenah ya bedure-dure, bedure-dure eleq antare lutut jok poset. Kembe ihtiyatan, jaga-jaga lawan kecembrung. Ah, bidang jaq bidang, wah, mai bui. Ah, mun lipaq terus. Ie tejaga siq agama. Jadi Islam adalah tiang pelungguh sami ummatan wasata, umat di tengah-tengah, tidak seperti Yahudi, tidak seperti Nasrani. Angkaq ande taq pikir-pikir, jemaah bini lueq tengaq syukur tekican jadi umat Islam. Ndeq terabaikan, coba ada mana masih zaman lain cara. Dia mendatang bulan, langsung jauh tipah galang lalu mono. Ndeq sambat. Ada terima makanan no, kedua ada saut-sautan. Atau siapa gas tu punya piap diri. Berembe mangan jawabannya. Laguq wah iye mule entan iye kenen Isra adalah perkara yang berat. Iye metunas Rabbana wa la tahmil alaina isra kama hamaltahu alal ladzina min qablina. Ulangan kone araq seberaq-araq di mana-mana. Laguq niki wah jam 5 lebih 15 menit. Emaq sambung. Betul ngaji memang di nari ida kembi-kembi. Yang penting ada tadu kena sakit. Mendetek-detek, beli leleh, datang tu bareng ngoyong-ngoyong ngayah. Jemaah juga ditindik kemenas. Buatan dia. Dia kagunya prek. No, dengan head Mekah, bedura-dura. Ada, itu di situ ada khilaf ulama. Khilaf ulama tentang bab bedura-dura. Arah kanggoan, dengan dua-dua hilik ada jak ngepok-ngepok kanggo. Ngepok-ngepok, nah, kan. Apalagi kadu mesin betaku, mesin. Wah, kan, jepreng dah. Wah, jam 5 lebih, oke, kafir. Baca syahadat, asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Astaghfirullahal azim. Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal jannah wa na'udzu bika min اللهم سلمنا من رمضان وسلمه منا. الفاتحة. سبحانك اللهم بحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. وبالله التوفيق والهداية. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.